Oke, halo lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Nah, bagaimana kabarnya dulur-dulur penonton setia di Lancar Jaya Teknik lur. Nah, kali ini Lancar Jaya Teknik kita uji coba lagi lur ya. Ini sudah ready lagi benso kayu horizontal lengkap dengan table saw-nya lur. Nah, ini ada table saw-nya lengkap siap pakai, memakai roda besi diameternya 60 lur ini lur. Lengkap siap pakai. Ini kita akan uji coba dulu menggunakan kayu lur ya. Ini panjangnya kayunya sekitar 4 meter lur. Nah, ini menggunakan kayu panjang sekitar 4 meter. Nah, ini kita operasikan dengan satu orang operator saja lur. Nah, nggak usah banyak-banyak operator. Satu orang operator saja bisa mengoperasikannya lur ya. Oke lur, ini menggunakan diesel solar 20 HP lur ya. Monggo mas, dinyalakan mas.